Ah, ko nan babini. Ko nan bini tu, nan bini. Lawak bini saya. Anu, Kak, 2 kilo, 3 kilo. 2 kilo, 3 kilo tu kalau rancak tu napa? Kalau berah ibu bapak. Kau mau buaya kan? Ah, iko nak kecek ni gigik ula tadi urangnyo. Jauah santagok kecek tu. Ha? Gigik ula nyo. Ciek, duo, tigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, pemirsa, sekarang kita mau menuju Nagari Sumpu, Kecamatan Batipuah Selatan, dan kita akan melakukan beberapa kegiatan yang nanti bisa disaksikan dalam adegan berikut. Terima kasih. Oke guys, kita ke mana nih? Cari bini. Cari bini, ya. Amek nak cari bini, Amek cari bini, Mai. Cari bini. Cari bini tu. Coba lagi. Iko tangah bilang. Iya. Ini target utama kita, pemirsa. Target prank. Oke. Kita menuju Muaro Sumpu. Masa iyo disuruah janjiang iko kan ndak masuak. Ah, ko nan babini. Ko nan bini tu, ko nan bini. Kalau ini jalur Sapang. Ko jalur Sapang mo. Sapang. Itu kawan. Oh, Pak. Yo. Ah, tadi lah, Pak. Ah, tu. Ah, boleh batanyo, kami manyapo Apak. Sia namo Apak, Pak? Pak Afrizal. Woi, sanamo gitu. CS. Ah, tu CS gitu, Pak. Ah, CS. Tu. Apak, kampuang Apak di ma? Di Jorong Nagari. Jorong Nagari, nagarinyo Sumpu. Nagari Sumpu. Oh, Jorong Nagari, Nagari Sumpu. Nagari Sumpu. Kalau buliah tahu, Pak, lah sajak bilo, Pak, nan manjalo ko? Kalau nan manjalo ko lah lamo lah tibo lah, dari ketek lah tibo yo, Pak. Iyo, dari ketek, yo. Ah, SD. Yo. Alun buliah manjalo tu. Alun buliah manjalo. Jadi, kalau urang Sumpu ndak pandai manjalo tu, ndak urang Sumpu namonyo tu, yo, Pak? Ah, iyo. Tapi manjalo ko kan ndak pekerjaan utama kan, Pak? Sambilan. Ah, iyo, iyo, iyo. Tasambi-sambi, yo. Tasambi-sambi, yo. Ah, tasambi-sambi, yo. Ah, mancari nan ka digoreng dek urang rumah, nak, ah. Iyo. Sakali manjalo ko, Pak, kalau sadang rancak, lai bara dapeknyo, Pak? Oh, mukasuiknyo sakali pai atau sakali? Iyo, sakali pai sahari kini ko, Pak, ah, kan pai ko sore ko, ah. Oh, sore ko. Ah, ko tu sadang rancak, lai bara dapek? Ko paling anu, Kak, 2 kilo, 3 kilo. 2 kilo, 3 kilo tu kalau rancak tu, nah, Pak. Iyo. Kadang amuah satangah kilo sajo, nah. Kadang amuah satangah kilo. Ah. Kalau kini, haragonyo bara bili ko sakilo, Pak? Manjualnyo ba liter ko ba kilo? Ba kilo. Ba kilo. Nan matah ko bara sakilo tu, Pak? Kalau nan matah ko kini ko, toke maambiak kamari, sakilo. Kalau kini lai bara, ko lah saparampek ko, Pak? Saparampek lah, yo. Ah, lah bara lamo, Pak, ko? Sajak jam bara tadi ko? Ah, abih asar tadi, baru tigo kali Tigo kali sarahan, bro. Tigo kali manyarah. Tigo kali manyarah. Awak baniaik tu ka apak mah. Ya. Ka baraja. Manyarahkan jalo, bari nan dakek, sadilah saliah buliah dapek. Ah, lai. Oke, lai, iko lah, anu, Pak. Ko lai agak ringan ni, tibo, tibo, oke. Iyo, iyo, iyo. Ado ciek lai. Barek. Yo, agak rapek. Rapek nyo, cuman nyo agak barek. Oh. Jadi, kalau gitu, Pak, kito cubo di ma biasonyo urang baraja manjalo, Pak? Indak baa tu di siko, dek kebetulan lai awak surang je, lai ndak bagaduah, buliah bilo takana dek awak. Oh, bitu. Nah. Tapi kalau bagati awak banyak, barami, nah, duo batigo, tentunyo ado aturannyo. Oh, batua. Panjang, ini, pun maambiak anu tu, baganti-ganti lah pulo. Awak kato awak dah. Iyo, iyo. Mungkin dek kebetulan awak lai surang, buliah bilo buliah kato awak, yo. Buliah kato awak. Awak rajo siko. Awak rajo siko. Ah, itu sasuai tu, Pak. Jadi, kau jalo yo, Leko? Ah, tu, kito cubo lo manjalo. Caronyo, Pak, apo, Pak? Awak jan ka manjalo, Pak, mangakok jalo, alun pernah lah. Ah, iyo, iyo, iyo. Kalau manyalo? Hah? Manyalo, yo. Awak contoh lah ciek dulu, yo. Jadi, apak contoh lah ciek dulu. Ambiak contoh barang ciek dulu. Yo. Jan masuak aia dulu. Jan masuak aia dulu, nak balari lauak, yo. Lauak jadi apo, yo? Posisi siko. Siko. Di ma kito? Siko jadi. Ndak, macam tu di bawah lah, sih, ndak? Siko jadi. Ah, macam tu di bawah, siko, apo di siko? Oke. Yo, mereka yo, buang yo, buang yo. Apalagi masker diam, kita berjalan. Dua pada itu. Ya. Pada yang itu, pada itu, tangan, tangan itu, tangan. Nah, pemirsa, sakuah tu dapek lauak gadang tadi, mah. Kironyo, batang kayu. Mantap. Sekarang kita akan belajar bagaimana caranya menangkap ikan dengan menggunakan peralatan tradisional jalo di Muaro Sumpu, Nagari Sumpu, Kecamatan Batipuah Selatan. Nah, pertamo dikabek tangan dulu. Nah, dikabek tangan, Pak. Iya. Nah, dikabek tangan tu bukan karano ado masalah, ndak. Ndak. Nah, tapi supayo jan lari-lari. Iya, jan lari. Nanti anyuik dia. Hah? Nanti dia anyuik. Nanti dia anyuik. Tadi Pak, tadi Pak Afrizal, kini Ayah Afrizal, eh? Ini Ayah Afrizal. Apo acaranya, Pak, pangumpuan pertamo, Pak? Tadi apo lah maksudnya? Hah? Ah, iya betul, tadi. Ah. Apa dapat pangumpuan tadi, dah? Dah. Ah, oke. Mari. Langsung mari. Oh, betul. Ah, kaduonyo itu. Ah, saluran tunjuk, Pak, masuk. Ah, itu. Susah tu, tang. Lah, itu. Angkek dulu. Leko. Tabaliak aja tu. Nanti siko ambiak. Nah. Dari siku. di siku, siku tu. Ah, tu siku, ya tu gantuang. Ah, tu ah. Ah, tu yang bagi duo yang di muko. Baliak nak, Tang. Masalah kamari, Tang. Berarti lampu ya. Ditunjuk. Tunjuk ko. Tunjuk lah. Ha. Enggak ditunjuk. Nah. Tapi ditunjuk ya ko. Ditunjuk. Ha, jadi bagi duo kan. Ya. Baru ambil ko. Di tangan kida. Ha. Ha, dari dalam ya, kon dari dalam. Ha, tu tarik. Pergi semuanya. Ha, lah, dari dia. Ha. Tinggal buang ya kemari ya. Tinggal buang, tinggal mamutar badan soalnya. Ah, ya, betul. Dan awas lu, di jalurnyo urang kameramen ko, ko. Ya, tunggu lu. Satu, satu, dua, tiga. Kalau taraso sangkuik, ah, baru lapen. Ah, taruih lembek-lembek. Ah, tu ah. Kalau berang itu buat apa? Kau mah buat ya kan. Ko yo paralu dicaliak ka Herlino. Elok mati tadi kiro. Iyo, gaya ayah aku putih. Putih dia. Gaya atlet punyo jadi. Nah, lihat. Agak ke bawah ya, Steph. Tahu saya di bawah ya. Ya. Langsung kata. Ayah aku sebenarnya pandai, kadang batang aia nyo apa doa lewat tang. Di Sinamar, batang aia tu mah, batang aia dari. Oke, pemirsa, ternyata tidak bisa kita menghitung lauknya. Ya. Kali ini, Zong. Oke. Dulu, tunggu, tunggu. Lima, empat. Nanti terjerapah. Ah, ya, lawan, Rek. Satu, dua, tiga. Iya, iya, iya. Kacau apa ya? Urang biaso di dalam malam, malam juo kan. Ya. Ini siang, siang juo. Kalau malam tu siang ada. Kalau kini kan, Pak, sampai jam bara, Pak? Pagi, Pak. Oh, pagi lah. Malam. Biasonyo rato-rato. Kalau rancak manang, mungkin banyak tapi rato-rato lah. Bara, bara kali bara, tambah, bara kilo, tambah rato. Lah. Ya. Rato-ratonyo 5 kilo, 6 kilo. Lapan. Ya. Ampek, 3 sampai 4 kilo. Ya. Campur isi tu, Pak? Ndak, tu lah, duo bili sajo tu. Duo bili sajo tu, ya. Lah basi tu, lah basi, lah basi dah. Iyo, lah basi, ya. Oh, nyama di. Nyama? Di lubang ketang. Oh, nyama di lubang ketang. Ah, iko nak kecek ni gigi ular tadi urang ni. Jangan santago kecek tu. Gigi ular. Wah. Ini satu ular masuk sakit dia tangan bawah. Tadi? Kalau pai sampai tadi sampai bawah. Ya, pai kemarau, sore lah kan, atau siang, atau siang-siang hari tu lah. Rancak pakai sepatu tabuang. Karano ambo bukan baa doh, alun pernah-pernah lah doh gigit ular doh, Pak. Baru sakali ko nan digigit ular. Ular, ular ketek hitam pulo, bawa biso, parah, Pak, bisonyo, Pak. Pingsan langsung tu. Alun tibo di rumah ndak tahu deh, ndak tahu urang doh. Ngepek kaki tadi. Lah, lah, lah. Lah, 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 Pak. Demikian pemirsa, kegiatan kita selama di Nagari Sumpu, Kecamatan Batipuah Selatan, Semoga semuanya terhibur. Sekarang kita kembali ke base camp. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.